Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa firqatun zahadat fil mali, wa firqatun lan golongan zahadat kang topo sapa firqah fil mali ing dalem bondo, wa qanaat lan riman sapa firqah minal libasi saking pakaian, wa ta'ami lan panganan, biduni kelawan sesuatu utawi perkara kang rendah, wa minal maskani lan saking panggonan bil masajidi ing dalem pira-pira masjid, awil madarisi utawa madrasah, wa bannat lan nyono sapa firqah annahas tuhune firqah iku adrokat nemoni utawa mencapai sapa firqah rutbataz zuhadi ing pangkate pira-pira wong kang topo. Tapi Allah hali utawi wong ma'adzalika ing dalem sertane mengkono-mengkono qanaat iku rahibun wong kang demen birriyasati kelawan pemimpin, wal jahilan pangkat. Wonten golongan ingkang terbujuk ingkang lintung nggih punika golongan ingkang merasa bahwa dia niku topo ing dalem dunya. Napa sih topo niku? Allah niku nek kapan menghendaki kawulane sae niku napakaken zuhudaken ing dalem dunya. Zuhud niku kuwatah sing nafsiri, tapi setidaknya ada 3 macam kelakuane wong zuhud, keyakinane wong zuhud. Setunggal meyakini bahwa rizki niku sampun dijatah kali Allah dan tidak seorang pun mampu menghalangi atau mendatangkan rizki selain napa ingkang dipun tentokaken kali Allah. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Tidak ada binatang yang geremet yang berjalan di muka bumi ini kecuali semuanya sudah dipastikan rizkinya oleh Allah. Jadi rizki niki mboten saged pindah, keliru dan lain sebagainya. Bila dia meyakini itu rizki niku sudah dicatat satu sama lain, jelas berbeda karena ada maksud dalam kehidupan ini. Sing nomor kali menawi kenging musibah, kehilangan utawi kerusakan, loro dan sebagainya, niki tidak diterima dengan satu kesedihan. Tapi justru dengan musibah utawi bencana niku dia terima dengan hanya mencari pahala saking ngarsanipun Allah. Dia sadar bahwa semua itu sudah dicatat 50.000 tahun Allah sebelum menciptakan makan langit dan bumi. Semuanya sudah ditulis. Sehingga kenapa kita kena musibah? Kenapa saat ini kita kena sakit? Karena Allah menghendaki kita baik. Idza aradallahu ta'ala li 'abdihi khairan ibtalah liyasma'a tadarru'ah. Kalau Allah menginginkan kita baik, menurut Allah, maka Allah berikan ujian kita. Dengan ujian itu Allah akan bisa mendengarkan keluhan-keluhannya. Jadi nek kena musibah niku mboten merasa kehilangan ngoten. Saat ini mungkin kita sakit, tapi dengan sakit itu mungkin satu Allah menghapus semua dosa kita dan kita akan mendapatkan pahala yang besar di sisi Allah. Semakin lama dia sakit, semakin dia menikmati itu. Semanten ugi menawi kita mboten sabar, kita coba
bandingkan Qarun nggih. Qarun iki semula miskin. Sa'labah semula sangat miskin. Sangat mudah Allah membuangnya dengan cara memberikan ujian, diberikan kekayaan, dan kemudian akhirnya dia jauh dari Allah. Sementara Nabiullah Ayub yang semula kaya, taatnya kepada Allah bukan main, syukurnya kepada Allah bukan main, tapi begitu dihabiskan oleh Allah, harta bendanya, keluarganya, bahkan dirinya sendiri dibuat sakit, tapi tetap bersyukur dan beribadah tidak berkurang sedikit pun. Bila mungkin kula jenengan sedaya berharap satu pekerjaan, yang dengan pekerjaan itu kita mendapatkan satu kehidupan yang berbeda dari yang sekarang. Tapi ingatlah bahwa jika Allah menghendaki kita jauh dari Allah, maka mungkin diberikan pekerjaan yang sesuai dengan keinginan kita, tapi kita jauh dari Allah. Berarti itu ujian. Berarti pekerjaan itu ujian karena kita tidak lagi bisa dekat dengan Allah. Tetapi kalau pekerjaan itu justru menambah dekat dengan kita, berarti pekerjaan itu adalah merupakan anugerah bagi kita. Karena zuhud tidak harus miskin, zuhud tidak harus fakir, tapi zuhud adalah hati kita tidak tergantung terhadap dunia, hati kita tidak melekat terhadap dunia. Tandanya apa? Ketika kita kehilangan, sama sekali tidak merasa kehilangan. Kita kadang-kadang duwe sandal apik mawon kelangan wis golong koming ngoten. Sandal iki templekno nang ngene ati. Gede-gede misalnya sepeda pancal kelangan mboten wis gelo rasane ati. Lha niku lak nempek nemenan niku. Mila zuhud niki perasaan tidak ditampakkan. Yang ketiga, ketika dia dalam posisi yang benar, dicacat, dicelo, dilem, diapa-apakno, tidak sedikit pun menggoyahkan hatinya. Jadi sama sekali mboten enten bekasi kalau dia dalam posisi benar. Dan tiga ini semuanya mboten saged dipun tampakkan. Niki rupa batiniah. Mila Abu Sulaiman niki dawuh, la tashhad li ahadin bizuhdi li anna zuhda fil qalbi. Jadi jangan menghakimi atau menghukumi seseorang itu zuhud, karena zuhud itu tidak bisa dilihat, adanya di dalam hati. Sahabat zuhud sedaya sahabat, cuman sahabat banyak yang ditakdirkan oleh Allah kaya raya. Abdurrahman bin Auf niku miliatan, triliunan waktu ditinggal ini. Bahkan diwakafkan, disedekahkan, digawe pensiun Ashabul Badri, tiang-tiang ingkang tumut perang Badar niki masing-masing orang malah 400 dinar. Zubair, Zaid bin Sabit, soge-soge niku. Jadi jangan salah, nek kapan kita dalam keadaan fakir, lajeng kita mengatasnamakan zuhud. Nah, golongan ini niki zuhud di dalam harta. Dia seolah di dalam pandangan mata manusia menerima pakaian, makanan apa adanya. Mau wales nyambut gawe, jadi koyo-koyo nriman ngoten pakaian rada bedah-bedah titik, kumuh gak tau diumbah, ngoten putih sampai koyo coklat kan bedane. Lajeng panganan dia apa adanya, tempat tinggalnya di masjid-masjid, di madrasah-madrasah, wis koyo-koyo menghindari itu semua, tapi ditampakkan dalam pandangan manusia. Wa dhannat annaha adraka rutbataz zuhad. Dia mengira bahwa dia itu dengan seperti itu mencapai derajatnya zuhud. Tetapi wa huwa ma'adzalika raghibun birriyasa.
di dalam hatinya terselubung rahibun briyasa. Dia berambisi untuk menjadi pemimpin supaya disebut-sebut nek kapan dheweke niki wong zuhud. Wajah dia kepingin mencapai satu tingkatan di dalam hati masyarakat bahwa dia itu orang yang hebat, orang yang punya kedudukan tertentu. Imma bila ilmi au bil wa'di, ada kalanya dia menonjolkan ilmunya. Jadi seolah-olah dia ini cara napa nggih? Cara wong ahli persilatan ngono menampakkan gobloke cuman dia pandai dalam bersilat. Jadi dia menampakkan sosok yang lemah. Aku menampakkan sosok lemah. Aku orang yang hebat padahal. Dan ini orang yang tertipu. Jadi Islam itu sangat napa nggih? Menganjurkan kaya, tetapi tidak memperkaya diri. Islam itu sangat indah, rajin. Kadang-kadang kita tinggali tiang niku potongannya gak karu-karuan. Brengos saya gak dicukur pirang-pirang tahun. Rambut dijarno terurai, koyok-koyok dia orang hebat dan sebagainya. Mboten-mboten. Rapi Islam niku. Wani. Setiap Jumat kita diperintahkan untuk memotong kuku, rambut dan sebagainya. Bukan lusuh. Bahkan kelambi niku kita disuruh untuk bersih. Nah, orang yang seperti itu adalah bahada maghrur, tertipu. Idzanna annahu nazwat fid dunya, dia mengira bahwa dia itu sudah apa nang dunya niki kaya-kaya mboten arep dunya. Padahal dia mboten paham napa sih dunya niki napa niku. Dunya niku apa yang kita raih yang hanya sebatas sebelum kematian. Niku jenenge dunya, termasuk kepingin dilem, pemimpin, pangkat dan sebagainya. Terus wa annar rahutniha, yang niku nek wis dalam hatinya kepingin atau berambisi untuk menjadi pemimpin, orang nomor satu di dalam pandangan masyarakat, ayyaku labudda ayyakuna munafiqan, pasti di dalam hatinya niku tersembunyi kemunafikan. Pasti munafik. Apa yang ditampakkan tidak seperti apa yang dia rasakan. Wahasud dan hasud. Nek ana wong muncul niku mboten seneng. Ngoten lho. Mergo dia hanya satu di kampung itu, di desa itu. Dan ini kadang-kadang kula raos kadang-kadang sekolah barang ngoten nika. Rowoyokan murid. Nek ana murid iko sekolah rono dionjo-onjoki, ana iku ana ngene dan sebagainya. Niku tampak ar-riyasah. Ingin nomor satu. Terus wa mutakabiran, pasti sombong, wa muraiyan, dan pasti dia akan menampakkan yang baik-baik. Padahal nangene atine sangat busuk. Sampeyan delok ae wong pilkada barang iku. Nek kapan kepingin dadi pemimpin kan seperti itu ya. Ada munafik, ada hasud, ada takabur, ada riya dan sebagainya. Semua ditampakkan. Karena ada ambisi untuk menjadi pemimpin. Wa muttasifan bi jami'i khaba'ithil akhlaq, dan dia selalu menyandang di dalam batinnya sifat-sifat yang busuk, akhlak-akhlak yang tidak baik. Bahkan terkadang dia ingin menyendiri. Nggih, ditakoni sampean gak tau metu se lapo, di zaman saiki kaya ngene rusak kabeh timbangane aku gembul wong wis rusak kabeh. Wis wani nang omahe slamet aku. Dia mengatakan bahwa dirinya orang yang sangat suci, yang sangat baik, mengatakan orang di luar sana sudah banyak yang rusak. Dia takut kalau bergaul ikut terkontaminasi oleh kerusakan zaman itu, tertipu diri sendiri. Nggih. Idh yatatawwalu bidzalika 'alan nas.
Warubama yuqtal mal. Bahkan terkadang dheweke nek kapan dikai dhuwit, nggih, diparingi dhuwit, fala ya'khudhu khifatan min ayyuqala batala zuhduh. Dikai dhuwit mboten murun. Mboten. Khawatir dianggap arepan ngono lho. Dikai dhuwit gak gelem khawatir dianggap arepan. Dan nek kapan tak jodoh wah dianggap aku iki mata dhuwit arepan dan sebagainya. Fahuwa raghibun fi hamdin nas. Tapi di dalam hatinya dia sewenang dilempong wong gak pate arepan. Nggih. Dia sewenang nek kapan dilem wong. Wa huwa min aladhi abwabi dunya, kepuasan mendengarkan orang lain memuji dia bahwa dia bukan termasuk orang yang kedunyan. Itu adalah sebuah kenikmatan yang dirasakan. Jadi nikmat mendapatkan pujian. Nah, wau dipun sebutaken bagian dari makna zuhud adalah jika dia orang yang benar, dilem dicacat tidak ada bekas sama sekali. Yang ini seneng dilem. Berarti tertipu. Tertipu. Lajeng wa yara nafsahu annahu zahidun fid dunya wa maghrur wa ma'a dzalika farubbama la yakhlu an tawqiril aghniya wa taqdimihim 'alal fuqara. Sikapnya yang lain niki terkadang dia niku justru mengutamakan yang kaya, meremehkan yang miskin. Jadi ini orang wong sugih ambek wong melarat, dia memilih yang kaya. Padahal kita tahu orang yang memuliakan orang kaya karena kekayaannya, maka hilang separuh dari agamanya atau sepertiga dari agamanya. Nah, niki dia memuliakan. Terus wal mailu ilal muridin lah. Nek ana wong ngaji nang awake dilem-lem. Sewenang tepat sampean mencari guru. Dilem-lem. Wan nafarah alal ma'ilin ila ghairi. Tapi nek ana wong ngaji nang ngene wong liya dicacat. Jadi gak seneng nek ana tempat pengajian rame di tempat lain sementara di tempatnya sepi. Nah, niki antara lain seperti itu. Wa kullu dzalika khid'atun wa ghururun. Semua itu adalah bujukan, semua itu adalah tipuan minasyaiton, saking setan, naudzu billah. Nah, sehingga besok ten akhirat dipun critakake ngeten ten akhirat. Umat yang paling akhir masuk surga dari umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niku mboten umat Kanjeng Nabi sing ahli napa? Ahli maksiat mboten, ahli maksiat secara pandangan mata mboten. Umat Nabi niki di antara umat yang lain niku paling awal masuk surga. Tapi ada umat Nabi yang paling akhir masuk surga. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki nalika dipun perintahaken masuk swarga. Niki ningali Siratal Mustaqim rumiyin, mengawasi dari jauh, lajeng tanglet datang Allah. Ya Allah, di mana umat saya? Apakah masih ada yang belum masuk surga? Ya, lajeng Allah niki merintahkan malaikat niki supados nalika ten ngene Siratal Mustaqim. Niki umat Kanjeng Nabi disingitna supados Kanjeng Nabi purun mlebu swarga, umate mboten ketinggalan. Malaikat singitna iku umat Kanjeng Nabi ku singitna iku. Akhirnya Kanjeng Nabi mboten ketinggalan. Yang jelas niku dede jamaah mriki mungkin. Disingitna kelompok niku. Nggih, lajeng Kanjeng Nabi mlebet swarga. Alhamdulillah wis ana umatku sing kececer nang dina kiamat kabeh masuk
swarga. Begitu Kanjeng Nabi masuk surga, Allah lajeng perintah tokno wis umat iku, Kanjeng Nabi wis nang swarga. Tokno. Begitu dipun balaken, terus ya napa niki Gusti, serahno nang malaikat Malik. Diseret kali malaikat Zabaniyah, setiap satu orang 1000 malaikat Zabaniyah niku nyeret-nyeret tiang niku. Nggih. Mboten nyeret nggih digiring. Lah, malaikat Malik niki mapak ditingali ndugi tebian, wonten malaikat Zabaniyah ngiring sekelompok tiang niki heran. Biasanya malaikat Zabaniyah iki suarane, hentakane iki gak karu-karuan nek kapan ngiring wong. Tapi nek iki tak gelok kok santai-santai. Melotot matane mripate malaikat Malik. Begitu nyampe di dalam atau di bibir neraka ten malaikat Malik dipun tangleti. Kula niki heran ningali kelompok sampean niki. Biasane sing diserahno nang aku iki wajahe wireng, matane melotot. Lajeng diseret-seret, ana sing ngwesot, ana sing digelondongno dan sebagainya, ambek digetuki. Lah iki sampean mlaku biasa, santai, wajah sampean mencorong, mata sampean gak melotot. Iki sampean iki sapa? Umate sapa? Mboten niki mboten ngaku. Kula izin ngakoni kula niki umate Kanjeng Nabi. Kula izin malaikat. Akhirnya wonten suara ayo malaikat Malik lebokno nang ngene neraka, lebokno, uncalno neraka sing paling dhuwur. Aja neraka sing paling nisor. Lajeng napa jenenge malaikat Malik dawuh, sampean gak krungu swara mang? Nggih krungu. Ayo. Sadurunge tak uncalno sampean jegur dhisik ngono. Kengsik malaikat Malik, kula nyuwun wekdal. Aku gak wani ngekeki sampean waktu. Iki perintah Gusti Allah. Wonten swara malih, ya wis kek ana waktu. Wa akhire tiang-tiang sing dipun lebetaken dateng badhe dipun lebetaken dateng neraka niku njaluk waktu mojok dhewe-dhewe. Golek nggon dhewe-dhewe. Ana sing ahli Quran, ahli apal Quran, ana sing ahli sedekah, ahli haji, ana sing ahli nanggung anak yatim, ana sing ahli napa jenenge poso sunah dan sebagainya. Ahli-ahli nglakoni kesaenan sedaya. Niku munajat, mboten munajat nggih, ngersula ya Allah. Ya napa oleh kuat kula nanggung neraka jenengan, terbakar oleh neraka jenengan. Ing mangka kula biyen tenggene srengenge mawon mboten kuat. Ya Allah, ya napa oleh kuat kula mangan buah zakum, padahal kula biyen mangan barang enak-enak. Ya Allah, mboten kuat kula ndamel klambi saking cor-corane tembaga, padahal klambi kula biyen dugi wol sing napa sing alus. Waktu habis sampun sampeyan sakniki wis entek waktune diuncalno ten kene neraka. Begitu diuncalno nang kene neraka bengok-bengok. Bengok-bengok. Oleh bengok niki sampai sedaya malaikat niku grebeken ngoten. Kanjeng Nabi nyuwuluki Kanjeng Nabi seolah nagih janjine nek kapan Kanjeng Nabi niku napa bakal ngekei syafaat. Tapi Kanjeng Nabi pancen dawuh ngeten, layak mangka nabi qalbihi mithqalu habbatin min khardalin minal iman illa yukhraju minha. Tidak akan tetap abadi di dalam neraka orang yang di dalam hatinya satu biji habbatun min khardalin minal iman, satu benih biji sawi iman niku pasti dia akan dikeluarkan dari neraka bisyafaati dengan syafaatku. Jadi pokoknya iman mesti metu teko neraka ngoten.
Iku janjine Kanjeng Nabi. Akhirnya malaikat Malik niki ngesakaken. Malaikat Malik budal tengene neraka, tengene swarga, Kanjeng Nabi niku pas enak-enakan dibisiki Kanjeng Nabi. Sampeyan enak-enakan nang kene. Umat sampean bengok-bengok kesakitan nang neraka iku. Kanjeng Nabi langsung kewaget nguatek nyep. Niki mundut kendaraan biasane buruk niku langsung dipacu kali Kanjeng Nabi, sekali pacu sekali jangkah tengene bibir neraka. Begitu ningali Kanjeng Nabi bengok-bengok tambah bawanter. Malaikat Malik, ayo cepet iku sampean tokno umatku iku wis gak betah mbek panas-panas iku. Mboten wantun Kanjeng Nabi niki nek mboten perintahe Allah. Kanjeng Nabi mudhun kok buruk ngerangkul cagake apa aras. Ya Allah, panjenengan janji nek mboten ngobong umat kula ya Allah, tapi nyatane niki kok jenengan obong ya Allah. Pundi janji jenengan? Cepet ya Allah niki pun mboten kuat ya Allah umat kula. Nangis Kanjeng Nabi mbelani kula jenengan. Akhirnya malaikat Malik tokno dipun dalaken sedaya. Begitu dipun dalaken tanggel Kanjeng Nabi. Ya napa critane Gusti kok umat kula sampai kula mboten semerap. Nek kapan mlebu neraka? Jawabe Gusti Allah. Kanjeng Nabi sengaja umat sampeyan iki tak siksa dhisik nang ngene neraka. Sampean gak tak ketokno umat sampean nalika sampean ngelok nang ngene pelatarane dina kiamat, akhire sampean mlebu nang ngene swarga. Pancen umat sampean sing tak siksa iki umat sing sering nglalekno sampean. Jadi kelakuannya apik dalam pandangan orang, tapi batinnya tidak semata mengikuti jejak Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Lahirnya saja yang ditampakkan, tapi batinnya tidak tahu kita. Yang tahu hanya Allah. Mila lewat pengajian niki jauh kula jenengan sedaya niki dari kesempurnaan. Mila satu, hanya syafaat Rasulullah. Yang kedua, hanya rahmat Allah. Syafaat dan rahmat Allah yang sangat kita harapkan di dalam amal ibadah kula jenengan sedaya niki. Nah, niku saged kita dapatkan menawi kula jenengan sedaya niku mengikuti jejak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya, keluarga, anak putu, bapak-bapak dan seterusnya iki senantiasa dilindungi atine masing-masing saking penyakit-penyakit ingkang rusak dumateng amal ibadah kula jenengan sedaya. Amin, amin ya rabbal alamin. Nikulah ingkang saged kawula aturaken, mugi-mugi wonten manfaatipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.